ကျမနာမည်ကတော့ခက်ခက်ဆွေဖြစ်ပါတယ်ကျမကော်မှုမျိုးနယ်မှာနေပါတယ်ကျမမှာသမီးလေးတစ်ယောက်ရှိပါတယ်ကိုယုံကြည်မှုလည်းနေခဲ့တယ်အိမ်မှာပဲအနေများခဲ့တယ်တီတီမေကပေးတဲ့ဆက်ချုပ်တင်တန်းမှာတက်ဖို့ဆုံးဖြတ်ခဲ့တယ်ဒီစီမံကိန်းကနေပြီးတော့ကျမဆက်ချုပ်ပြင်တင်တန်းအပြင်ကောင်းမွန်တဲ့စီမံအုပ်ချုပ်မှုပေါ့နော်တင်တန်းနေနောက်ပြီးတော့စီရေးသွင်းရင်းနဲ့အဲ့အတက်တွေကျမတင်ကြားခဲ့ရပါတယ်ဆက်ချုပ်တင်တန်းတက်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းကျမဒီလုပ်ငန်းနဲ့ပေါ့နော်တမွေးဝမ်းကြောင်းလုပ်ဖို့ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့တက်ခဲ့တာနောက်ဒီတင်တန်းကဆက်ချုပ်တဲ့တင်တန်းသူ15ယောက်နဲ့အခြေခံပြီးတော့ကျမတို့တမအတင်းလေးတစ်တင်းလဲဖွဲ့စည်းပြီးသွားပြီဖြစ်တယ်Swing project ဆိုတာတော့ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံအမျိုးသမီးတောင်းအတင်များစွမ်းရည်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးစီမံချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒီစီမံချက်ကရည်ရွယ်ချက်ကတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေစွမ်းဆောင်ရည်မြင့်မားလာဖို့နောက်ကသူတို့ရဲ့တက်ဆိုင်ရာဌာနနဲ့တက်ဆိုင်ရာအပြင်ပအဖွဲ့အစည်းတွေဌာနဆိုင်ရာတွေနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့အဆင့်တွေဖြစ်လာဖို့နောက်ကသူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်နိုင်တဲ့အရေးတွေမြင့်တက်လာဖို့နောက်တစ်ခုကသူတို့ရဲ့မိသားစုဘဝဝင်ငွေတိုးပွားလာဖို့တော့ကျမတို့ဒီရေချက်တွေနဲ့ကျမတို့သူတို့တင်တန်းနေပြီးခဲ့ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကကျမတို့ကသူတို့ကိုစီးပွားရေးလောက်ကင်နိုင်တဲ့အခွင့်အလမ်းတွေလည်းရရှိအောင်ကျမတို့အခြေခံစီးပွားရေးစီမံချက်လေးတွေလည်းကျမတို့ရေးဆက်တက်တဲ့အလေးထားတွေရအောင်လည်းသူတို့ကျမတို့တင်တန်းနေပြီးခဲ့ပါတယ်။ကျမနာမည်ကတော့မနှင်းစီပါဒေးရဲမြို့နယ်မိချောင်းရဲ့အုပ်စုဖျန်းကုတ်တို့ကျေးရွာမှာနေပါတယ်။ကျမကတော့လွန်ခဲ့တဲ့တစ်နှစ်လောက်မှာပေါ့နော်ရွှေနှင်းစီအသင်းလေးကိုစတင်ဖွဲ့စည်းခဲ့တယ်။ကျမတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေရဲ့ဘဝကိုလူနေမှုအဆင့်တန်းမြင့်မားအောင်လို့ဖွဲ့စည်းခဲ့တာလည်းဖြစ်တယ်။အမျိုးသမီး35ယောက်နဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်။ကျမတို့ရွှေနှင်းစီအသင်းလေးကိုဖွဲ့လိုက်တဲ့အခါကျတော့ပေါ့နော်ဈေးချိုသွားတယ်ပေါ့ဝယ်စားရတာလဲတနေရာထဲမှာလဲပြည့်စုံဝယ်စားလို့ရတယ်ပေါ့အမျိုးသမီးတွေကဘဲမှလည်းဥမဆောင်ကြဘူးလေအိမ်ထဲမှာပဲနေတဲ့အခါကျတော့ကိုစီးပွားရေးနဲ့ကိုကလေးတွေကိစ္စပေါ့အိမ်မှုကိစ္စနဲ့ပဲသူတို့မှအချိန်ကုန်နေတဲ့အခါကျတော့အပြင်ကိုလည်းသူတို့မှထွက်ကမှန်းလည်းမသိတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ဒီလိုအခုလိုလဲလှုပ်လိုက်တာပါတာပေါ့အမျိုးသမီးတွေဆိုတော့အမျိုးသားတွေနဲ့ရင်မောင်တန်းပြီးတော့စီးပွားရေးတစ်ခုကိုလည်းလုပ်နိုင်အောင်လို့လဲဖြစ်ရမယ်Empowering women, providing gender equality is very important for creating sustainable development and a society where people live in harmony and prosperity. We have different levels of working in gender in Myanmar. First of all, we have the projects that are directly focusing on gender issues. We target girls and women, and we work with them with this purpose of giving them a voice, creating a more enabling environment, etc. Then we have the work that we do in our 4 focal sectors. And when I say 4 focal sectors, I'm talking about rural development, education, governance, and peace support. And then last but not least, it is the political dialogue and policy dialogue with the Myanmar authorities. ကျမနာမည်ကဘုံတော့ဖြစ်ပါတယ်ကျမကဝိုင်းမော်မြို့နယ်ကချင်ပြည်နယ်ကဖြစ်ပါတယ်ကျမအသက်က18နှစ်ဖြစ်ပါတယ်စစ်တွေဖြစ်လာတော့ဒီပွဲကလူမြောက်အောင်ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြည့်တိတ်ဆောင်ခဲ့ကျမတို့မိသားစုတွေတော့မှနေရအိတ်ခဲ့ရတဲ့မိုင်းနိုင်ကပ်ကိုလွန်ခဲ့တဲ့နေ့ကျော်ကကျမတို့ရောက်ရှိခဲ့ကျမနေတော့ဒီအန်ဆန်ကနေပေါ့ငင်းချရေးနဲ့ပနိပခါဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့နိုင်ငံရေးဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတင်ကြားပေးတယ်လို့သိရှိခဲ့ရတယ်နာမည်ကဘနော်လူထွေဖြစ်ပါတယ်လို့နေရာမိုင်းနိုင် KBC ကမှနေပါတယ်ပြဿနာထဲမှာအဓိကဘနော်ဒီစားကအဖြစ်ခံစားရပါတယ်လို့ပြဿနာရဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာသူဆိုတော့အမြင့်သမီးတွေကို impact ဆက်တာတွေဘနော်မသိမှုတွေအများကြီးရှိပါတယ်အမျိုးဆိုအမျိုးသမီးကကိုယ့်အချိုးကိုဘနော်ဘယ်လိုခံစားရဆိုဝေဒနာကိုခံစားရတဲ့ဝေဒနာတွေကိုကိုပဲသိပါတယ်လို့အမျိုးသမီးတွေကဘနော်နိုင်ငံရေးမှာအဓိကပါဝင်တင်ပါတယ်လို့အဲကြောင့်ဆိုတော့အမျိုးသမီးတွေကပြဿနာရThe INSEN project is part of our broader Durable Peace program. And we are particularly focusing on getting communities understanding what the peace process is about and trying to increase their influence and participation in the peace process, particularly for women and young people.
So it's particularly important to have a focus on women in the peace process because they face a lot of the strongest impacts from the conflict and bring a unique perspective in how to solve the conflict, and women are the best advocates for their voices. In Myanmar, we see lots of gender inequality from the micro level at the household and community levels, whether this is gender-based violence or control over household decision-making, to the national level where we see parliament overwhelmingly dominated by men. Because traditionally, Myanmar is a society where there is a history of military rule for more than 50 years. So that's why nowadays, a lot of people think that the men can be a better politicians than women. So that's why this kind of public perceptions, it's a barrier for many of the women to participate in the elections. The EU is very committed into democracy. For preparing the elections in 2015, the EU has been very active working with a number of communities, not only in central Myanmar, but also in the ethnic areas and remote regions. So I can mention two projects that we think that are really the expression of our commitment in this field of democracy and gender. The first of one is STEP Democracy. STEP Democracy has been working with the political parties to improve the participation of women in the political parties. Another project that we have is PASSER, that is implemented by Trocaire. And this project, we selected the favored women and tried to work with them on their skills for expressing their voice and to have a participatory role in the discussions that involve their communities. ဖြစ်စဉ်တက်ပါပေါ့။ဒီမှာဒီရက်ဖက်မှာဥပဒေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အမြင်ပွင့်ဆွေးနွေးပွဲတွေလုပ်ပါတယ်လို့။အဲ့ဒီဆွေးနွေးပွဲမှာကျွန်မပေးသွားတဲ့ဆွေးနွေးပွဲတွေခေါင်းစဉ်တွေတန်းတန်းလေးကြတော့election ရယ် constitution တွေ civil education တွေပေါ့ဒီဟာလေးနောက်ပြီးတော့ဒီ gender နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမျိုးသမီးတန်းတူအခွင့်အရေးတွေပေါ့ဒီဟာလေးတန်းတန်းပေးသွားဖြစ်ပါတယ်လို့ In 2010, I was involved in the election and also voter education. Then I see the very low participation of women participate in parliament, so I decided to run for the upper house because I want to fully participate in the big changes in Myanmar through 2015 election. I got support from Trocaire for funding to run for the women political leadership training. It is very interesting to see that all this work really pays and we have some tangible outcomes. For the previous election, only 3% of the members of the parliament elected were women, what is a very, very small percentage. And with all the work that was carried out, last time in the election of November, there is an increase. It is 13% of women that were elected in the new parliament. Of course, that this is not enough yet, and we are convinced that we will get to better results. While there has been slight progress in recent years, Myanmar is still a low-ranking country when it comes to gender equality. Factors contributing to high levels of inequality in Myanmar are social and cultural norms, reproductive health issues, women's low levels of political representation, low participation in labour force and in decision-making positions, and a culture of impunity for perpetrators of violence against women. Many challenges remain for Myanmar to accelerate the advancement of women and protect human rights and fundamental freedoms for all people. The EU is deeply committed to supporting Myanmar's transition process and to ensure that the transition also encompasses the lives and experiences of women. The EU wants a world where the rights of girls and women are claimed, valued and respected by all, and where everyone is able to fulfil their potential and contribute to a more fair and just society. The EU is therefore fully committed to break the vicious cycle of gender discrimination by supporting Myanmar to establish a more enabling environment for the fulfillment of girls' and women's rights, and to achieve real and tangible improvements in gender equality in Myanmar.